Namai keramkeu hezie 16 kum 2022 kam mai hegî gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. Zai ma nsa pau gai makbe suage haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai de lei. Pakistan ge Pakistan Army chipaîme benai Pakistan gu hênamkiangna terroristme kaherei gene Pakistan chipaîme armyme mina hangsename chai di de lei ze kacheu lei. Pakistan gu ISPR, Inter Service Public Relationme ne sa ze Khyber Pakhtunkhwa, North Waziristan District, Pakistan ge hênamkia Pakistan gu terrorist benai Pakistan gu army soldier chipaîme kaherei gene Pakistan soldierme mina hangsename chai di de lei ze sa lei. Zai Pakistan gu Inter Service Public Relation, ISPRme ne sa ze chi hênamkiame nai Pakistan gu armyme kahereibe ge Pakistan gu armyme ne hênamkia mina hangmedaime du du kapchat ni lei ze kacheu lei. Pakistan armyme mina hangsename du Pakistan gu hênamkia terroristme ne kapchat nibe ziegene Pakistan gu chipaîme ramme chuna Waziristan District ge hênamkiame du peu ze lamui lei ze kacheu lei. Zai hênamkia ngau ngaube ge kedau daube ge kapchat ra hangge Pakistan gu armyme ramme chuna Pakistan gu hênamkiame ram je peu tat lamui lei ze sa lei. Zai Pakistan gu Prime Minister kahechibe peu Shehbaz Sharif kacheube peu ne aipaube Pakistan gu armyme mina hangsename je kapchat nibe ndeu ge Twitter ge raw gai ze aipaube ndeu ge hênamkiame ramme ndaikie ge Pakistan ge la mei chime je peu kelo ze peu lu ze tew ngga kam nu lei ze kacheu lei. Zai Pakistan gu kedei ze protect tew gu lei ze kacheu lei pa ne. Zai Pakistan ge tat tibe keu chum lungge Pakistan gu armyme hênamkiame nai kahereibe gene Pakistanme gu armyme pelane tew ze 105 chai chang di de lei ze sa lei. Zai Pakistan gu armyme ne pelane tew ze hênamkiame je keu chum lung gene kapchat nibe Pakistan gu terroristme je 128 kapchat chang de lei ze kacheu lei. Zai pelane tew ze hênamkia Pakistan gu hênamkiame je tui nibe 270 tui chang lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge drugs tewme je nîmruame, drugs tewme je peume, zai drugs zuame je peume bau Manipur gu policeme ne mina hang mengeu drugs tewme je nîm ni de lei. Chige mpuinung mina hangna du bam lei ze kacheu lei, zai chi mpuinung mina hangna bamme je penai ki lei. Chige wang ze bedung drugs tew ndui ze bambe gene Manipur gu policeme ne geu ze penui je nîm ni de lei ze sa lei. Zai chi penui dagene drugs ze gram 16 riagumbe tuipat lei ze sa lei. Zai chige single barrel du license ga kau bam lei zai chige mobile kena bam zai tablet phone kat bam zai live cartridges kacheube skui bam de lei. Zai cartridges pro dibe kena du bam lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukraineme kahereibe gene Ukraineme ramme gu civilianme ramme gu kechaipum ramme Kyiv capital city Ukraine gene peuruabe gene 900 riagum ze kechaipum ramme ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai chi kechaipum ramme mpui ntai gene du kekie ze ngaudau lei ze policeme ne sa lei. Zaine airunne mak ze nai nsangne Russiame ne Ukraineme civilianme ramme je kapchat kai beibe kekie ze mai nsangne ngaudau dau lei ze Ukrainianme gu policeme ramme ne sa lei. Zai chuna riâ changbe Russiame nai Ukraineme ze kahereibe je herei nchi bibi ze herei tat ze lamui lei. Chipau ziegene anui haimena Ukraineme nai Russiame hangge kelumai ze bam ke lei kacheube ze Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena je pau gai kedai de lei. Namai gu hegî gu Zeme News ma nsa aigene luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena je tuâ de lei.